Adalah tujuan Allah geuyue tanyoe puasa adalah geunak peudeuk tanyoe, geunak peugrah tanyoe. Allah geuyue tanyoe puasa. Nyan keupeue geuyue tanyoe puasa? Peue geunak peudeuk teuh? Peue tujuan jih geunak peugrah teuh? Kon. Kon peudeuk. Ya Rabbana, ya Rabbana, Rabbana, ya Rabbana, Rabbana, ya Rabbana, Rabbana, ya Rabbana. Merupakan satu momen yang cukup lagak. Cukup lagak, pakon? Karena nafsu tanyoe ka leumoh. Nafsul amarah geutanyoe nyoe ka leumoh. Sabe lagoe lôn peugah. Dipeugah lé Imam Baidawi di dalam kitab Fathul Bari, Ibnu Hajar Asqalani menukilkan perkataan Imam Baidawi. Wa qala al-Baidawi, neukheun lé Imam Baidawi, "Laisal maqdud bi syir, laisal maqsudu bi syir maqasidu syar'i," tujuan syariat kon nyan. Tapi theun deuk, theun grah, kubah biologis di kara beungoh, nyan hanya wasilah, saboh sarana nyang geupakèk lé Allah, saboh sarana nyang geupeujeuet lé Allah untuk mangat timoh makasid. Maka tujuan syarak kon nyan, putra, ma yutbi'uh min ba'di dzalik, barang nyang timoh óh lheueh theun deuk, barang nyang timoh óh lheueh theun grah, barang nyang timoh óh lheueh theun biologis, beuna itimoh, putra itimoh, beuna jiikot, putra jiikot, min qahwati syahwah, berupa min tatwi'i syahwah, taitundok nafsu tanyoe, yaitu nafsul amarah ka talo, nafsul lawamah ka talo, jinoe leubeh cenderung nafsul mutmainnah. Nyoe hikmah syar'i. Maka meunyoe tapeucép-cép lé geutanyoe kan, tapuasa na, tapi nafsu amarah han item talo. Teutap nyang paleng teuga nafsul lawamah, nyang paleng teuga nafsul amarah. Nafsul mutmainnah nyoe hana ibeudôh. Malah jih mantong talo. Nyan itunyok bahwa seucara lahé ka jeuet keu indikasi, jeuet keu karenah bahwa puasa tanyoe tidak bernilai. Maka tanyoe berarti mantong keunong, mantong keunong dalam celaan Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min shaumih illal ju' wal atas." Cukup na le ureueng nyang puasa hana iteumé sapeue, melainkan deuk dan grah. Nafsul amarah adalah nafsu nyang ipakat bak buet brok sabe. La ta'muru illa bisyir. Ie hana ipakat tanyoe melainkan keu brok. Isa nyang brok saja jih. Hantom pernah jak pakat nyang gét-gét. Nyoe keuh nyoe nafsu nyoe nyang dikendarai oleh syaitan. Ha, nyang keuh nyoe nafsu nyoe nyang dikendarai oleh syaitan. Namun ketika lam buleuen Ramadhan kana syaitan ka geuranté, ha, bos-bos nyang ka rayeuk ka geuranté, jadi ka kheueh bak watée nyan nafsul amarah tanyoe hana soe keundraan. Teuleubeh-leubeh takubah pula lé geutanyoe makan minum nyang menjadi alat paling empuk bagi syaitan untuk dikendarai. Syaitan ka geuranté, pintoe jih ka tapeuseumpit hingga jih ka leumoh. Tetapi apabila dalam kondisi teungoh tapuasa, jalan jih ka tapeuseumpit, syaitan pih ka geuranté, tapi nafsul amarah mantong meunonjol dan membara. Mantong brat that bisikan keu brok. Nyoe tanda bahwa puasa tanyoe tidak bernilai dan bermakna. Ha, nyan nafsul amarah, ipakat nyang brok sabe. Adak beudôh puasa, sah-sah brok sabe. Padahai syaitan ka geuranté tadi. Ha, iblih atau syaitan ka geuranté. Tapi tanyoe mantong buet thot. Hana lom kecenderungan ingin beuleubeh gét hana. Mantong peukateung thot. Walau teungoh tapuasa, walau buleuen ka mulia, walau syaitan ka geuranté. Istilah bahasa agak kasar bacut tapeugah, memang paléh that geutanyoe jeuet keu manusia. Meunan pih tapeugah. Memang paléh droe teuh. Ha, nyan di Iblih pih han item tapeudaleh-daleh keu jih. Ha, lagée meunan. Ulôn silôn sidang beuet rahimakumullah. Nafsul amarah. Nyang keudua, nafsul lawamah allati talumul insan min ba'di wasiyah au qablah, yaitu nafsu yang mencela diri insan nyan icela droe-droe deungon nafsu nyan. Terkadang sigohlom maksiet, terkadang óh ka lheueh. Sigohlom tapeubuet maksiet, terkadang datang penyesalan, tapi tapeubuet cit. Terkadang óh watée ka lheueh. Watée ka lheueh tapeubuet maksiet ka teulah teuh lé. Ha, ka meunyeusal lam até, kok brat weueh teuh keupeue kuat peubuet tanyoe. Singoh tapeubuet lom, meunyeusal teuh lé lom. Lusa tapeubuet lom, meunyeusal. Itanyoe buet-buet meunyeusal-meunyeusal saja. Tapi buet teutap tapeubuet. Itipée geutanyoe, lé nafsu nyan itipée tanyoe. Sang-sang geutanyoe ban kana meunyeusal sang ka göt. Enteuk singoh tapeubuet lom, peue man tapeubuet. Singoh nyang penting kana meunyeusal teuh. Singoh peubuet lom, meunyeusal lé lom. Peubuet lé lom, meunyeusal lom. Nyoe nafsul lawamah. Ha, nyoe nafsul lawamah, nyoe nafsu hana göt cit. Ha, teulah takeubah seumayang, singoh takeubah lé lom. Singoh teulah lé lom. Oma umu ka 40 leubeh hana kuseumayang, cukôp brat meunyeusal ku. Berarti ka mulai seumayang. Kon gohlom cit. Tiep uroe duek lam meunyeusal, meunyeusal sabé-sabé tanyoe. Watèe jak juju, meunyeusal teulé, meunyeusal teulé. Seumayang hana cok-cok lom ah. Puasa hana cok ka umu 40 leubeh, seumayang pih hana cok. Nyang na peue? Nyang na meunyeusal-meunyeusal sagai. Sang-sang deungon ka meunyeusal meunan ka göt, meunan muphom. Nyan meurupakan nafsul lawwamah, teutap atra hana göt. Nyan beu-ék ipeutundok oleh puasa, oleh syariat puasa. Nyang keulhèe, nyang paleng göt, adalah nafsul mutmainnah. La ta'muruna illa bil khair. Ijih hai pakat nyoe keu göt, tidak menyuruh ia. Hai pakat, melainkan kecenderungan kepada göt. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wahai jiwa-jiwa, wahai nafsu nyang göt, irji'i ila rabbiki, kembalilah engkau kepada Tuhanmu. Yaitu dalam keadaan mardiyah, dalam keadaan diridhai. Artinya nafsul mutmainnah adalah merupakan nafsu nyang göt. Apabila ka tapuasa, ta-eu kan keukuatan nafsul mutmainnah hana teuga, mantong teuga ata lumbôi sa ngon lumbôi dua. Nyan bèk neutanyong, na geutueng puasa lôn, bèk na tanyong. Nyang bèk neutanyong lé, pakon? Karena maqasid syar'i nyang nyan. Hikmat atau tujuan syariat geuyue puasa kon tujuan keuneuk peudeuk, kon tujuan keuneuk peugrah, tetapi adalah barang nyang timoh lheueh nyan. Maka göt that bunoe bertobat dalam buleuen nyoe. Dalam buleuen nyoe göt that tanyoe bertobat. Ha, bukti geutanyoe na meunyeusal, bukti geutanyoe na meunyeusal ateueh dosa nyang tapeubuet, nyan biasa akan bercucuran air mata. Akan bercucuran air mata. Ka hana tatem klik ikeue ureueng, taklik watèe sidroe teulah. Bèk watèe ikeue ureueng hana taklik, watèe sidroe tapitang cit. Ha, beuna timoh rasa penyesalan. Karena menyesal dalam até biasanya meuhajat keu tanda. Nah, tanda, ada bukti kita menyesal. Peue menyesal? Ekspresi wajah. Lagèe ibarat geutanyoe na teulah. Lagèe ibarat jih droeneuh beungèh keu lôn, lôn beungèh keu droeneuh. Nyan jih na ekspresi wajah. Lagèe ibarat geupeugah lam hadis, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi." Soe mantong nyang ikalon, iteupeue keumungkaran, hendaklah mencegah dengan kekuatannya, dengan powernya, dengan pangkatnya. Fa illam yastati', meunyoe hana mampu, ha mungken, gohlom tepat situasi dan kondisi, fa bilisanih, ngon babah. Fa illam yastati', meunyoe han ék, fa biqalbih, deungon até. Berarti bak seuleumah-leumah iman adalah merupakan benci ngon até. Sehingga lé geutanyoe terkadang salah tatafsirkan benci deungon até. Hai, peue inan? Nyan keu maksud, ha, nilong, hai, kupeugah ngon jaroe, ha mungken nilong hana keukuatan, ha, kupeugah ngon lisan, ha mungken. Ha, jadi, lôn benci ngon até. Oh, droen ka benci ni nyang ka. Teuma hinan ni lagoe? Ada hinan kopi benci ku sit. Nyang meunan muphom tanyoe. Nyang penting asai ka benci lam até, adak duek hinan pih jeuet. Nyan kon meunan tafsir. Dalam Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad karangan Syekh Zainuddin Al-Malibari, menukilkan perkataan ataupun pendapat-pendapat para ulama tentang kiban muphom hadis nyan. Kiban makna seuleumah-leumah iman meunoe benci ngon até. Iji dua boh. Lam até geutanyoe nyoe beuna salah saboh. Meunyoe hana benci, cinta teuh. Meunyoe hana cinta, benci teuh. Sunyi até, tidak ada dalam até geutanyoe mandua boh. Benci teupi tan, cinta teupi han, nyan hai tem. Na galak keu droen keu gobnyan? Hana galak keu. Benci na, benci pi tan, nyan bèk neupatéh. Sunyi até dari mandua boh. Droen kiban keu ureueng nyan, kiban keu buet nyan. Cinta that lôn, dai lôn benci that. Ha, mungken. Beumeusapat mandua dalam satu saat. Hai tem. Maka pakon meunoe geuyue benci ngon até? Karena seulazem daripada hana benci itu cinta. Meunyoe hana benci dikeue maksiet ngon até, berarti cinta teuh. Teutapi beuneuteupeu nyang bahwa benci maksiat deungon até hana meumada ngon tajak peugah, "Ilôn ka benci." Teutapi na tanda. Na tanda, putra tanda tanyoe benci kepada maksiat adalah merupakan abusan, masam muka. Beungèh keu maksiat, masam muka. Contoh, nyoe contoh lôn peugah. Ureueng inong deuh aurat. Nyan maksiat. Tanaseuhat, tapeugah lé geutanyoe, "Bèk deuh aurat, dosa deuh aurat." Ngon gah, tapeugah lé geutanyoe. Ka lheueh tapeugah ngon lisan, kemudian ka lheueh na ngon keukuatan macam sebagainya, ngon power geutanyoe. Kemudian ka lheueh tapeugah-peugah mantong cit. Akhirnya tapiléh jalan paling leumoh geutanyoe. Toh nyang tapiléh, tapiléh beunci ngon até. Kiban makna beunci ngon até, ukuran paleng kureueng bukti na beunci ngon até, watée taeu ureuëng nyan masam muka teuh. Hana taeu. Kon ureuëng nyan, buet peuleumah aurat nyan. Nyang berarti ka na tanyoe seuleumah-leumah iman. Nyoe hana, beunci, beunci, tapi taba ureuëng inong nyang sajan teuh. Beunci kuda keudroe jih. Tapi jih lam geutiek geutanyoe. Ureuëng deuh aurat sajan lam geutiek teuh, beunci ku. Tapi lam geutiek teuh, nyoe hai té mata nyan. Nyan atra bangai geukheun. Jika beunci teuh paleng kureueng leumah tanda. Karena beunci, ha, lawan cinta, cinta lawan beunci. Ha, nyoe meunan contoh jih. Maka meunan cit teuntang peumasalahan bunoe beutaubat. Maka dalam buleuen puasa nyoe adalah merupakan saboh momen nyang paleng gét untuk beutaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا.